Scheiße. Und jetzt war ich zum ersten Mal im Medical Center. Ja gut, nochmal. Und es war noch net mal mei Schuld. Wow, was war denn das da? Ach so, jetzt hätt ich gemeint, ein UFO. Independence Day. Ja, pass auf. Jetzt fahren wir Moped. Pass auf. Leg erstmal einen Burnout hin, weil sich auskennt. Burnout, Baby. Wow, schön. Mit dem Roller driften. Eine Kunst für sich. Gottes Willen. Moment, nach links. Und vielleicht sollt ich mal wieder bei der Michelle vorbeischauen, ha? Bissel die Dutten grapschen. Ja gut. Grad noch gradaus. Nein! Ja, schön. Mit dem Schrotkorn. Moment. Oh, Brotzeit. Was möcht der? Also. What can I get for $1.50? Watch it, swamp donkey. Baby, schleich di. Can I have that one, please? Brauch en Hotdog. About fucking time. Pay me. Thank you very much. Und der LKW, der steht gleich da vorne. Mal schauen, ob ich jetzt mehr Glück hab. Calculating route. Das überspringen wir. Haben wir schon gehört. Turn right. Und jetzt muss ich natürlich wieder zu der Garage fahren. In 200. Und wenn möglich ohne Unfälle. Turn left. Wobei, da werd ich schon ankommen, gell? Wenn dieser andere Trottel keine Scheiße gebaut hätt. In 1 mile, turn left. Ja, was dran is, da vorne, schön. Die bauen schon wieder Unfälle. Ja, was sind das für Dampfer? Schau immer. Geh bloß weg, Kumpel. Ein Wahnsinniger. Oh Gott, geh weggert. Er fährt mir uff. Und wieder mal ein Mordsverkehr. Möcht net da. Geh weg. Voll dummi. Wobei. Solang er keinen Unfall baut, geht es noch. Aber dann drängelt schon wieder. Der hat keine Geduld. Alter, reiß dich bloß zusammen. Jetzt schleich di. Bin i dro. 5 Dollar. Ja, was treibt denn der da? Jetzt müssen sie grad noch zu der Garage kommen. Roman. Niko, it's Roman. We should go and get drunk together. Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin. He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, cousin. See you later, alligator. Muss ich da erst mal rüberkommen. Schau dir diesen Depp mal. Geh weg mit deinem Kiwi. Oh Gott, da is ein Mordsverkehr und er fahrt Mafia. Alter, geh weg. Um Gottes Willen, das schaff ich nie. Nach links muss ich. Moment, Konzentration. Sonst häng ich irgendwo drin. Das schaff ich nicht. Was sagt er? Ich seh nix. In 50 yards, turn right. Ach, da erinnert. Ja gut, pack ma. Und dann gehen ma runter. You have arrived. Ja, passt es. Drücke E, um die Bombe scharf zu machen. Ein scharfes Ding. Oh. Das war's mit der Garage. Die gibt's nimmer. Verschwinde aus der Gegend. Moment. Haben die Geld? Kein Geld. Scheiße. Schnell weg da. Nicht, dass meinen, dass ich war. Brauch ein Fahrzeug. Hier steht nix umeinander. Und jetzt hab ich 700 Dollar verdient. Geht schon, oder? Hey Babys, wie schaut's denn aus mit uns? You can't grab a piece of me for free. I've blown the place up, but don't pull that shit on me again. Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb. I thought you were the ice-cold killer. I thought nothing scares you, man. Pussy. Hasn't anyone got any balls? You and Dimitri, you'd be nothing without me. Nothing. This is how you treat me? Ja, diese undankbare Sau, ha? Meckert er noch. Kein Fahrzeug. Das heißt, ich muss klauen gehen. Wobei, da vorne nicht. Was hat denn der im Angebot? Ja, mit dem da. Der ist unauffälliger. What's going on, man? Was ist dein Problem? Nimm dein Beispiel an mir. Sparst einen Haufen Geld. Niko, it's Roman. I was talking to Brucie. That roid monkey? He is a good friend of mine. He'll be a good friend of yours too if you let him. Anyway, he's got some work and we are in need of money. Meet him at Brucie's Executive Autos on Mohanad in East Hook. If Mallory calls you, we are balling together. See you later. Oh Gott. Jetzt hab ich noch eine Aufgabe. Scheiße. Na gut. Ich würd sagen, die machen wir noch. Bei Brucie. Dimitri. Möcht denn der? Wir müssen reden. Ich werde auf der Promenade in Firefly Island sein. Dein Freund Dimitri. Seit wann is des mei Freund? Wo bin ich eigentlich? Irgendwo auf der Baustell. Oh Gott. Ein Abflug nach Mars. Und ein Crash nach Mars. Des, moin ich, geht net gut aus. Jetzt bin ich genau do, wo ich hergekommen bin. Scheiße. Sorry, man. Kumpel, lass doch. Carjacking. What are you doing to me? Sorry. Ja, sag mal, wo geht's denn auf die Autobahn? Und sie löschen noch schön. Jetzt aber richtig. Geht das? Also wie gesagt, eine Mission machen wir noch. Und dann machen wir Pause. Dann hab ich fürs Erste wieder genügend Material. Weg, Burm. Ja, mir brette die durch. Kein Drumherum. Und ich befürchte, es ist schon wieder mein Hinterreifen beschädigt. Heavy Weapon. Der neueste Kino-Blockbuster. Okay, Brucie Baby. Halt die Stadt. Jetzt komm ich. Oh Gott! Lebt die noch? Wahrscheinlich nimmer, oder? Eine dumme Frage. Ich tät mal sagen, die ist toter als tot. Next time, stay out of my way. Die arme Sau, die hat sich in den Gartenzaun reingehaut. Ach so, ich muss da runner. Zu der Garage von Brucie. Hey, ein Mopedfahrer. Der gehört mir. Not cool, sorry. Und? Er zuckt noch schön. Er kann's eventuell überlebt haben. Aber grad eventuell. Open your eyes! Oh. Jetzt haben wir dieses Auto. Und da sind wir schon. Bei Brucie.